Blung hlâo bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah. Anŭn hrơi anai mơnit anai kâo mơi tơm biă mơnit mông kiăng ră tăn tơlơi yơh lĕ ră ruai kơ bruă truh kơ pơanăp. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga hăng tơlơi truh pơanăp lĕ Yuan ñu kram mơneč ngă hrĕ, lŏm ta kơ ñu plư ayŏng adơi ană mơnuih plơi pla ta, đa nao kring tih nao kring anai. Samơ̆ ƀing ih dŏ plă tơngan arăng ayŏng adơi ƀuôn sang ah, plơi pla ƀing ih răng kơ tơlơi hơdip pô yơh. Pap ñu ayŏng adơi ƀuôn sang hmâo ƀing răm it, đơi hing. Ñu ƀu tin, tơlơi pơhing anŭn lĕ, kơ VOA ră ruai kơ bruă hơdră Y Quynh Ƀuôn Dăp ayŏng adơi ƀuôn sang. Tòa án Thái Lan ñu ra lệnh dẫn độ Y Quynh Ƀuôn Dăp bất chấp phản đối của các nhóm nhân quyền, kiăng pia glaĭ pơ Việt Nam. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, tơdah ñu pia glaĭ, tơ Y Quynh Ƀuôn Dăp lĕ, hiư̆m ƀơi ană ƀuh hơdră. Tui anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta, tơlơi čar Thái anai hiư̆m pă lĕ kơ ñu mă bruă, ñu yua bất chấp kơ tổ chức nhân quyền thế giới arăng chỉ trích mŏk tơ ñu, lĕ kiăng ñu bất chấp kiăng pia glaĭ mơ̆n. Anŭn hơdră anai lĕ abih bang bruă ñu hmâo hơdră mơ̆n ayŏng adơi ƀuôn sang. Abih bang kơ tơlơi anai lĕ, yua dah ƀu djơ̆ čô Quynh anai ôh. Ñu kiăng mă, lu mơnuih či kiăng mă, samơ̆ ñu ka hmâo tơlơi găl. Anŭn hmâo mơ̆n tơlơi rơngot, hmâo tơlơi mơak. Tơlơi rơngot kơt, tơlơi rơngot lĕ yua dah Y Quynh tơdah ñu pia glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam lĕ. Kiăng tui kơ mơi hmâo ră laih, kơ mơ̆ng hrơi anai ñu hmâo cơ hội, ñu yua tui ngă yơh, ñu tui rơmă ƀing pơ Thái anai lĕ tui rơmă ƀing pơ Mi dih. Mơ̆ng anŭn yơh, arăng yua ƀing tổ chức nhân quyền thế giới, arăng či pia đuaĭ abih ƀing mơnuih tị nạn pơ Thái anai, yua ih Thái anai lĕ ƀu hmâo an toàn samơ̆ ta kơ ôh. Nhất như quỹ người Thượng, ñu yua tơlơi mă bruă anai lĕ arăng tui sem, giám sát kơ tơlơi thái độ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ ñu tui sem lăng ñu plư djăp čar kiăng plư hĭ mă hĭ tơm lưng tơng mă bruă tơlơi kơ găl. Yua dah lŏm ta kơ ană ƀuôn sang ta wơ̆t pơ Mi dih, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Việt Nam, rŭng ai tơdah arăng pia glaĭ Quynh djai yơh kơ ta anai. Anŭn yơh lĕ. Anŭn kơ mơi hmâo lĕ ră ruai kơ lĕ dơ̆ng tơdah bruă tơdeh Quynh kơ ñu mă bruă kơ. Pơ ta hiư̆m pă liên quan ta lĕ. Ƀu djơ̆ liên quan, liên ñu kiăng mă anŭn lĕ, ñu hơdră kiăng ñu mă anŭn lĕ. Jing anŭn yơh. Ñu hmâo tơlơi cơ hội arăng tlaih. Kơ ană čar kơmar tŭ tlaih. Tŭ anăp tăm. Yua dah tơ Y Quynh Ƀuôn Dăp anai ƀuh laih kơ dŏ pơ anai hmâo mơsan ta kơ ôh kơnơ̆ng mă bruă lŏm dah tơlơi soh Yuan anai dih dih yơh. Samơ̆ ñu tơm kơ tơlơi soh lĕ mơnuih terrorist. Anŭn ñu ƀu năng ôh arăng tơm kơ ñu sa dua dơ̆ng tổ chức nhân quyền anai arăng phản đối mơai tăm yơh. Kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, wơ̆t ông Tô Lâm arăng iâu ñu nao pơ anih lơ 21. Anŭn dih, nao pơ anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nao họp, kơ ñu họp. Arăng họp, arăng brơi ñu họp lĕ lĕ. Pơmŭt mă bruă kiăng pơdah kơ tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih, lĕ tơ kiăng ñu thâo plih biă. Pơ ră anai hiư̆m pă, ră anai lĕ ñu kiăng nao anŭn ñu mŭt pơ anih truh čar Canada, čar ñu yua Cuba, tơlơi ră ruai kơ tơlơi an ninh ñu, anai dih kiăng nâng cấp hợp tác song phương. Kơ tơlơi ling kahan, ƀơi tơlơi sĭ mơnia ñu lĕ. Anŭn arăng lĕ kơ lĕ ñu tơdah ƀing ih kiăng, abih bang bruă anai lĕ ƀu hmâo gleh ôh, yua samơ̆, yua kơ ih pô, Đảng Cộng sản Việt Nam ka ƀu hmâo thực thi kơ bộ luật thương mại ôh ñu lĕ. Ih ƀuh rĭm tổng thống, mă tổng thống Bush, lĕ tổng thống Biden nao mơ̆n, lĕ tổng thống Donald Trump nao mơ̆n, pơ čar Việt Nam kơ̆t ñu djru. Hmâo mơ̆n djru tơm pơdeh anai dih. Ƀu hmâo. Ñu djru lĕ, kiăng tơ phương hướng kơ tơlơi hơdip bruă mă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anai ƀai jai mơ̆ng thŭn anai dơ̆ng ñu liên quan truh kơ bruă ñu mă kơ ană ƀuôn sang Dêga ta mơ̆ng anih čih Thái Lan. Kiăng pia glaĭ. Anŭn yơh, chính phủ Thái anai lĕ, ñu bất chấp tăm yơh kơ tơlơi tŭ kiăng trục xuất hĭ Y Quynh Bdap. Tŭ pơ Thái anai kiăng pia kơ anih lŏn čar Việt Nam dih ƀu brơi tŭ pơ anai. Sa, dua dơ̆ng, mơ̆ng luật quốc tế, lu mơnuih ră can thiệp ñu ƀu hmư̆ ôh. Anŭn ta lăng lăm phương hướng, kơ lah triă mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă. Anŭn tŏ mơ̆ hrơi mơgi truh kơ dih ta thâo yơh, dua hrơi dơ̆ng, ta sem lăng thông tin chính xác minh bạch. Anai lĕ mơi mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng đài VOA. Kơ tơlơi yơh lĕ anai. Tui ta ƀuh lĕ ñu hŏk tăm yơh ană ƀôn sang ƀing mă bruă ană Yuan. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh hơdră mơ̆ng kĕ ñu lĕ tơlơi anŭn yơh jing ñu vi phạm nghiêm trọng. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn truh mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ kông ngăn kơ ñu pô. Arăng ƀu hmâo tŭ kơ ñu đôč đač. Yua dah ñu mă Yuan ñu hăng ta lĕ ñu phara. Anai yơh. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ mơnuih arăng tơjuă. Pơ ta ƀu hmâo khua hmâo amĭ ama. Pơ ñu Yuan ñu lĕ khua ñu hmâo, kơnung djuai ñu hmâo laih, samơ̆ ñu ƀu tŭ đuaĭ mơ̆n, tŭ ngă sat mơ̆n. Yua anŭn ñu hmâo nao pơkăng biă. Yua dah, yua hơget lĕ, ta ƀuh hơget lĕ anai. Ta hmâo soh hăng tơlơi phiăn pô lĕ ôh. Tui Y Quynh kơnơ̆ng pơhiăp, klĕ pơ Dak Lak, klĕ ruă ruai pô dih pô anai, kăn thâo mơ̆ kơ bruă tơlơi blah, dah blah anŭn, đang mơ̆, yua hơget lĕ. Yua kơ ñu ngă hmâo apui ñu hmâo asăp anai yơh. Tui kơ pô anŭn kơ ƀuh, ƀu hmâo soh ôh. Samơ̆ hiư̆m pă soh chính đảng Cộng sản Việt Nam đa ñu lôi kéo tơm lĕ soh mơ̆ng kĕ ñu kiăng mă ñu kiăng dập tắt mơnuih Tây Nguyên. Ñu kiăng diệt chủng tăm ñu kiăng. Anŭn tơlơi pơmĭn ñu. Anŭn anai ñu tơm cơ hội anai yơh. Kơ tơlơi ñu tơm mă Y Quynh mơ̆ng anai pơ anăp ñu kiăng mă lu mơnuih dơ̆ng. Tơdah quốc tế ƀu hmâo djru ôh. Ñu pơmĭn quốc tế ƀu hmâo djru dah ñu mĭn. Anŭn ñu mĭn, ƀu hmâo djru, ƀu djru ôh, anŭn ñu có thể ñu nặng tay hơn dơ̆ng. Hloh kơ anŭn, lĕ wơ̆t ƀing pơ Mi dih, ñu tui tui na, ñu tui mă. Anŭn ƀu kơ. Samơ̆ thâo klă hơdră anŭn lĕ ñu ƀu dưi ngă anŭn ôh. Yua kơ ñu ƀu dưi, ñu huĭ mơ̆n luật hơnai lĕ luật quốc tế, arăng giám sát 24 trên 24. Kiăng kơ hơdră mă bruă laih dơ̆ng kiăng tơlơi tơm tŭ ƀơ̆. Ñit ñu hơnai lĕ tui ñu hơngah kơ ta ƀôn sang Đêga ta lĕ či ƀu djơ̆ mơnuih bản địa, mơnuih thuộc địa. Pơ bức thư Liên Hợp Quốc, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc pơĭt Phạm Minh Chính, pơĭt kơ pôl Tô Lâm mă bruă laih dơ̆ng ruă ruai kơ bruă mơnuih người dân bản địa. Jing arăng tŭ ơ thâo krăn ta mơnuih người dân bản địa hmâo hră mơar. Pơ ƀing ñu anai pă, mơ̆ng anŭn tăm ñu hil, ñu ngă mơneč tăm ñu kĕ, ƀu kiăng hmư̆ ñu lĕ arăng bóp méo sự thật ñu. Arăng ñu lĕ arăng xuyên tạc. Ñu lĕ arăng chia rẽ, phá hoại đoàn kết dân tộc ñu lĕ ƀu. Tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Pơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng hmư̆ mơ̆ ñu. Či ƀai arăng phá hoại ñu, ƀu. Jing arăng thâo bằng chứng ană ƀôn sang Đêga ta pô, kơ tơlơi hmâo hră mơar. Laih dơ̆ng tơm tuh thŭn tơm pơt thŭn laih kơ dŏ ƀơi lŏn ala ta pô. Pơ lĕ hơta mơnuih thuộc địa hiư̆m pă lĕ. Pơ ƀing ñu ơi yă mơ̆ng Hà Nội anai, mơ̆ng Bắc Kinh mơ̆n, mơ̆ng Trung Quốc tơ ñu. Tui hlơi lĕ kơ ñu. Čang ñu. Ñu mơ̆ dŏ ƀơi Hà Nội arăng lĕ ñu người dân bản địa Hà Nội mơ̆n. Pơ tơdah ñu dŏ pơ Trung Quốc arăng lĕ ñu người dân bản địa Trung Quốc mơ̆n, anai yơh. Yua anai ñu tơ ƀôn sang, tơlơi Yuan ñu rŭng yơh, djăp anih, djăp plơi tăm. Anŭn mơi kơ ñăm tơlơi ruă ruai tui mơi ƀuh pơkrŏm ƀĭt lĕ pơhing hơnai lĕ. Tòa án Thái Lan bất chấp tăm yơh. Dơ̆ng kiăng pia klĕ Quynh Bdap pă kơ anih pơtao. Mơ̆ng anŭn ñu brơi klĕ anai hiư̆m pă tơmĭn. Brơi klĕ anŭn lĕ kiăng tui luật giao trả, ƀu dưi giao kăn dưi trả lĕ mơ̆n. Tơdah pô anai lĕ kiăng tui luật quốc tế lĕ ñu hmâo arăng yap lĕ chung thân hoặc tử hình. Tơdah mơnuih khủng bố hmâo dưi ñu trục xuất. Pơ anai hmâo chỉ là 8 năm, 10 năm, hoặc là 12 năm, 13 năm, ka ƀu dưi mă klĕ ôh. Anai ƀuh ñu arăng ruă ruai, hmâo kơ tơlơi luật quốc tế arăng đề ra. Laih dơ̆ng tổ chức nhân quyền thế giới arăng giám sát chính phủ Thái, laih dơ̆ng kiăng plih hĭ, laih tlaih hĭ Y Quynh Bdap, laih brơi rơngai, tăp năng ñu ngă hră mơar pia pơrơngao, ƀôdah arăng brơi klĕ tŭ Thái Lan anai, anŭn ta sem lăng. Tơ hrơi anai, ƀơi hrơi mơgi, tơdih tơ dua hrơi dơ̆ng ta sem lăng. Hiư̆m pă phương hướng arăng tơmă bruă anai. Anŭn tui mơi hmư̆ hrơi anai lĕ ih ƀuh laih, hrơi anai ruă ruai kơ bruă lĕ Y Quynh tăm lĕ tòa án Thái lĕ ñu bất chấp tăm ñu kiăng brơi klĕ. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp anŭn yơh, samơ̆ hmâo tổ chức, ban tổ chức nhân quyền kơ Thái anai dơ̆ng lĕ arăng ủng hộ, có thể ủng hộ kơ tơlơi anai lĕ arăng ƀu ư ôh kơ bruă ƀu Viện kiểm sát Thái Lan, kơ mă bruă kiăng pia kơ đuaĭ Quynh Bdap anai. Anai ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yit lê, mơ̆n wă wĭt tơlơi čun tơm anŭn, anai ta ƀă anih, hŏk ăk sang lăng. Tơdah ƀing ih hmư̆ kơ mơi yit lê, ô tô mơnum lê kơ ƀu djăp ôh, rơkâo ih ƀing lŏn pơgŭ. Leh mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi lĕ klĕ ih, ih păng wĭt wah. yang abih bang kâo, abih bang kơ ih sa ai sa pran jua, tui čang rơmang kơ tơlơi rơngai kơ tơpul. Bơni abih bang.